murebi witu wa TV West Murunzi twakwacira esha hazaba ibiri z'icirori zuba n'ibiri 13 byo kwezi kwa kashatu umwaka w'2025 amakuru agacencwire orkwijaga kusyaho ndi Elias Ritugusa hamwe na Sunday Brian oworumo rw'ubonero bit takaga kureta irumbu ijwire otwikirize tukoreke ebyija bwebembire emeto y'amakuru ne kukibwaho Roseform. At Roseform, we deliver in real time. Roseform. St. Ambrose Institute of Health Sciences. Turyaba kugom kutendeka kurunja abanansi n'abazarisa ahidara rya certificate. Abeji ni bashomese bw'abakugu kandi bahebo mcisha kwekwatiro mu bibari kwega. omagacencwire kireki abana babiri bisurwa mutunga omurubo nyangabo nabyo omwana abantu bamacibiri naryo oundi abapolisi babiri nabarwanira itaka rya ranche rw'abatura omuri rya Ntonde ngo nkushanga abantu k'abantu barwana muri kitongore kibakukorera obutikiriza n'umuru bamemba bakagando tweyambe association omubica burizamisho na sente zabo muri mbarra nkatumwire mutwaro muyo wese akwesente zitu akazirya emeto y'amakuru yabane kukibwaho Roseform. At Roseform, we deliver in real time. Roseform. St. Ambrose Institute of Health Sciences. Turyaba kugom kutendeka kurunja abanansi n'abazarisa ahidara rya certificate. Abeji ni bashomese bw'abakugu kandi bahebo mcisha kwekwatiro mu bibari kwega. amakuru mbwijwire abana babiri bisurwa mutunga bwanyuma yenjura kugwa nyinjo mu district ya Bunyangabo abafire no muhindo Joad w'imyaka 2 hamwe na Jonan Amumbere w'imyaka 5 akagwa kakabiriho mu cyaro cya Masubwe umugombora yakatebwa mu district ya Bunyangabo genzeri hasenda na nyombere mu kwende miremo ati njura yeja muno na nyo na iruka na gihaye mbuzi ati no mwana abere yibwire kusenda ati obuna ikasenda mezi ngejure mingi embrama ikawa nariyo yamasanga abantu bani mu nyumba amabatarako nariyo omwana abantu bamacibiri nariyo oundi Bright Mator chairman w'intebe ya kashatu yaireko kwatwaho ahabwe njurambere kugwebirebi. Yesterday evening we received a heavy downpour which ended up claiming 2 lives of people and ended up injuring more than 7 people who are already admitted in different hospitals. Oyireho mutunga kwita abana ba muhindo Joab w'imyaka 2 hamwe na Jonan Mumbere w'imyaka 5 hariho n'abaferirwe bintu byabo ebermo n'amatungo atayikumye aho imbutangi zibesubikere amusirwanga hamugera ati njora yagwanda akagiye kugihayo ati njoro byamara kucya naja kujayo nasanga imbuzi zona atachaloho nemu amaji agabwira hasi gari nkaga agari musendano mu cyaro hona embuzi ziri 12 za fili n'ebintu byona bya businesses abayiri musenda zona zitwiramizi zona tizicyalo ubusaho na kati ogu n'umurundi gwa kabiri district ya Bunyangabo kuterwe kigwereza inkeki omwaka gutakahwire n'umurundi gwa kabiri omubwire obulahansi y'emyezi 12 ito abantu ba Bunyangabo tuterwa disaster bwerezi nkabino mwako guhoyire no juka kurungi enjura no muyago gwa mano gwezera gwa twensozi kandi abantu baitu bafu aitwara juru umwanya wo gutasiga polisi erukutebekana sokutebera emibiri y'abagenzi omugani makuru amakagaro kweshumba 500 umugombori mu district ya Ntonde gashobangirirwa bwa nyuma y'enjura y'ihunga n'umuyago kucecereza ibintu byabo abantu batacira government korabiro mu office y'enganzi ihanga okubirukanjirira muwogo
muhogo yena yasiguse itoke byasiguse buli kika kya mmere kibadde kirimibwa kyasiguse emiti gyaweddeko amakoola ekitundu kiri bubi nnyo mazima abantu baitu bakuba munonga mwenu tusaba nga office ya prime minister etwere ejezo mbantu baitu aba ebyange biteganisibwe ekigwereze cyari rya Ntonde Rural hamwe na Town Council ogwisiriho ezindi sales nka Mukokoma, Kirowoza, Karagara hamwe na Kasambya. Byonna byaweddewo abantu tetumanyi kyakubaliisa mwanyi zonna ziri ku ttaka oba mutudduukirira mutya aba mutuwa buyambi ki mutuyambe kuba ne ssente z'emmwanyi twalya ddalooni okuzza abaana ku masomero kati emmwanyi zonna ziri ku ttaka. Omuyaga gututiire omuyaga gwatuteera gwaleeta amabaare gwatukora kubi gwatwara amabaati amaju gagenda mbwenu turyaho tushobirwe namwe uko kubana utambatambura byona buri kitoke cyona nyomeza kugira ibitoke mu kwakana he bitoke bingi kunkatere kivuza kuyona kimwe kandi obone bajyango no butsigereho bwemerere nabo tubukene cyo kuza kuyamba ebisisikire harimo emisiri y'omwani entoke hamwe n'endijo misiri saba okuyambibwako eri abantu afufune ekyokulya wamu n'okudduukirirwa mu office ya prime minister ne government n'okutwalira awamu emyaka mulabe gye tugenzemu egituuse tukyasobola kweyamba government twatireko tubali tudde okutuuka ku kino kimuze maze emyaka nga gasikirabangako kusira ku myaka gyenyina. Abebembezi ba district bahikira myanya iteganisibwa ihunge rukuhandika ebyokutoma rupota eyokusindika mu ofisi y'enganzi y'ihanga babo benyina bakosibwe bwanyuma y'ebyo byona tukora report hamwe sindika mu ofisi ya prime minister deno mbwire butaro bwahari babase kuyambirwa. Amakuru agagashakwa Gilbert Muhanguzi na Sandeke William. Barutiriho butikirizana omurubami mbabe kibina cha Kagando Tweyambe Association omuruwodi ya Rukindo omurimbara City House bwanyuma y'umubici okubashereka sente zabo ezo batwire babicire. Ba memba abo sente zabo z'uburizamisho nebegitiro mu kibine cha Kagando Bataka Tweyambe Association omukyaro cha Kagando mbara City South kandi bagira ngo batwire babika sente zabo kumara emyaka mushanjo ngo konko mu bici wabo Julius Muhanji abahindukira kabaro mu nkeito. Tukachitandika ngo kituyambe kituzike mbwena hati yo outwaronzire ariyo natuteganisa kwari natuteganisa tugizire ngo atubare bitabo byitu yayanga hatu kuyayanjire mwenda yito tukoreki siba tukore mizi twamuhe sente zito 15 okwiha emyaka musanzu twamugira ngo atubare bitabo ati turgo mu kibina cy'abataka kwezika ntuzo musako twamugira ngo atubare bitabo yayanga zito shaheji zikingiri no mustowa yitweji omwamoro kuzibika no mwami waswa Edward tumumanyise kwa iza kutwino rukiko kubwaza kusheshera izoba twamoronda yabura namasumugene bwo gatera tigakurabamo tutubino omusajja okumala ebbanga emyaka 7 tuli mu kibiina tutula sente za 15 buli mwezi tusevinga akasente kaffe gye bujja katuyambe baja netutandikako saako netukkiriziganya tugenda kuyingira mu safu naye saako tugitandise tutya nga tulina kye tutegedde okuva emabega tubadde tusevinga mu sente zaffe. Muhanji tukamutwala nkombici witu twamwesiga buli omwe memba wona yamwesiga konka tumuyire mutwala umwe wesije akwesente zitu akazirya ntumujyango atubare bitabo takwenda hati nubwo busaso butwini. Abarukwe bembere kibine eki nibagira ngo Muhanji abiro kubajoga no barabe bagerezaho kutunga sente zabo. So kutwagire kuteka hwitaje rya sako twayenda ngo tubarwe bitabo buryomwe tumanye ngo twazo umusako konka twaza munazingahe omushija yaguma natubuzabuza itwa barya bebembeze twebuza omu bitabo harumuki ecyasherekire tugenze mu mbuga z'amateka zonna oba teka y'ebituga tetumanyi naye tusaba abakula mu government mutuyambire dara tukoye konka kutuize kutwageramu aketengo ka sako hati kurgo kwezi kwa musanzu Muhanji taragarukire kuteke sente account izoba neri
negisha yeri izoba tukumanya ayabe nazita. Hakimu Twina Masco omuhwezi wa RCC ahabwa Mbarara City South hine byashoborira nshongeji. Mwe ntato gwaremerwe kubarira sente zabe na musibe abantu iteka ryaza kutekinga effect imishango ezo misho mwingo umushango ukora asinge amateka gamukoreho kugaragiye Omukugamba mahanja hasimu agire ngunaza kugamba ahashongeji bwa nyuma yo kubugana abanyakaciko kanguje tuza kubugana hweri izoba kikozo gitiyudene turebo kuturachwe gasha kwa Fatuma na Good abarikiriho butikirizana hagati y'abapolisi bona abarya hidare rya Superintendent of Police bwanyuma yo kutandika kurwanira itaka abansara mwesugwa hamwe na Dennis Musinguzi kandi nabafaswe ya miles 2 zitaka rya ha ranch namba ya 5 omuri rya Kihura omuri district ya Lyantonde. Abebembezi ku Rwom State House office ya RDC n'abamumbatura bashyiraho itakeri rukushangwa omurya Kihura omuri Lyantonde kandi ndiyo ruhemi cenzano hagati y'abapolisi babiri Sara Mwesugwa na Dennis Musinguzi bona bari hidara rya Superintendent of Police. The meeting resolved that all the trespassers should leave with immediate effect. Meeting ya twamu ngaba abapolisi zaho baryo. Whereby all others left apart from Superintendent of Abantu bona bagenda kwihaho Musinguzi Dennis. Who requested to be given some more time. Washabere ngo bamwongere ubuyire. Since he had no where to put his cows. Itakeri erukurwanirwa hariho abantu abatuireho kumara emyaka myingi. Akarho nkasukota wena katongore bakaba ishogu na katongore bakaba kwatira itakeri abuko hariho abarwete bomerisa barakire nimbasa kuba nimbaya Mzamo muze hariho abarwete bomerisa abaze ibo marizo bakaba bakuzuka bakagamu batunga amataka nkasukota ekiguto kitu cyabere kitwara cyakigiki konka tunabere ko ngashaka itaki igiseri ya katongore nyon kunabere nduhura katari muri umuntu ndamu yafunde eyo kuri bagamba haifa ikindamu yafunde no amasega bere gamyo gona edamu yafunde yakabere kiri yenyuma yikikampu aha nkayika kusaza no mwenda nyuko nkakora hatwe ningi cyenda ninyina beni kuma kadamu akakafunda akadamu akakakariya